ovako, znači, ljudi, molim vas, nemojte pričati, gluposti svakakve, znači, ide mi na živce tu. Medina vaka, Medina ovo, Medina ono, Medina ovo, Medina ono, Medina s ovim u vezi, svi pričati, joj, gdje ćeš sa njom, ona je na lošem glasu, ona je vaka, ona je nako, halo, vi ste svi ljudi ljubomorne duše, znači. Šta pričaš ti, šta trguješ, ti normalan čovjek. Svi vi možete mi se napustiti jedino kurca, ništa drugo. Znači, ako imate šta reći, recite molim vas meni, znači ne od 1 pa do 10, Boga, Oca, Allaha, džamije, ne zna, znači ljudi. Na prvo pitanje ne mogu dati odgovor, jer prvo pitanje je veoma čudnovato. Uglavnom, ljubomorne duše, pa napušite mi se svi kurca, znači je vam Bog, Boga, znači, mrš! Pa jebat ću ti mater. Majku jebem! Ubit ću te, majku! Ovako, znači, ljudi nemojte pričat, znači, u Hamze Paradajz vaka, u Hamze Paradajz naka, Hamza sije Paradajz s onim, Hamza sije Paradajz s ovim. Znači, djeteš kaže sa njim sijat, kaže Paradajz, on je na lošem glasu, njega slabo rađa. Znači, to me ljudi stvarno iritira. Iste ba svi ljubomorni duše, znači, što u mene Paradajz zelen, a u vas crven. Ako imaš šta reći, znači nazoveš, daš ti ja broj svoj telefon, imam i na Facebook, imaš šta reći, nazoveš film Hamza, ba znači ne valja ti Paradajz, šta si mi ba ono uvalio i to je to, rešena stvar, znači. A ja, aj selam na lik.